Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb mus saib lawv lub tshav dej Paum Zeb uas lawv hais seb nws zoo li cas ne yom. Peb yuav taug txoj kev ntawm no mus dua pob pem hav zoov lawm na. Txoj kev no mas xav hais tias ntshe mus nce toj kawg nkaus li, deb kawg nkaus, mus ib xuab moos thiaj txog. Txawm li cas los kav liam, peb mus saib kom tau lub tshav dej uas lawv cav cav ntawd seb nws zoo li cas ne yom. Nce toj kawg nkaus li. Tej hav zoov hav tsuag no los nws ntsuab xiab xiab, ntoo loj tis ua loj thiab, kuj ntshai tsam muaj mos hlub, muaj phim nyuj vais thiab mas ntshe tsis tshua tau luag na. Ob, lub ntawm no ntshe yog lawv lub tshav tiaj uas lawv tuaj xauj lub tshav dej Paum Zeb uas lawv tuaj so ntawm no na. Ces tej khib nyiab txhua yam txhua tsav, plaub thaj kauv poom, lawv pov nyam zaws ntawm no xwb. Ho rauv qhov cub thiab tej qhov cub no ntshe lawv rauv los hlab mij noj na. Tej no ces ntshe yog lawv tej chaw so xwb na. Tej hav zoov hav tsuag ntawm no mas ntshe muaj nyaj muaj liab muaj cuam ntau kawg nkaus li. Ntshe muaj kauv, npua teb, muas lwj, muaj ntau yam tsiaj kawg nkaus li na. Tej hav zoov no mas ntshe muaj ntau kawg nkaus li. No kuv yuav coj peb mus saib seb lub tshav dej uas lawv xauj ntawd nws zoo li cas ne yom. Kuv paub mas yuav txog lawm lauj. Muaj ib tug dej ntawm no na. Muaj ib tug dej ntawm no ntshe lub tshav zeb uas lawv xauj xauj yog nyob ntawm no no na. Ces peb mus xauj xauj seb nws zoo li cas ne yom. Lawv tuam cov choj no hla rau sab tid na. Os, lub tshav zeb ntshe yog lub no mos. Peb sim xauj seb ub, zoo nkauj kawg nkaus li. Os, zoo thooj lub paum ntag yom, muaj lub tais cug thiab. Lub pob zeb sab tim no los nws zoo li ib sab pob tw, sab tim no los zoo li ib sab pob tw, thiab hauv los zoo xws lub nkhib ceg ne yom. Peb mus xauj ti nkaus seb zoo cas ne yom. Thaum no peb yuav tau nqis ntawm lub roob zeb ntawm no mus saib. Os, kuj tob kawg nkaus li thiab kuj ntshai tsam dhau qhov ceg poob rau hauv lawm thiab na. Tob kawg nkaus li. Dej ntws ntawm no los na. Dej ntws pem no los tus dej tsis loj heev. Dej ntws ntawm no los rau hauv no lawm na. Peb mus thaij ze ze seb nws zoo li cas na. Nws zoo li no na, lub paum zeb no ces nws zoo li no na. Dej ntws kiag ntawm no los rau hauv no, nkag kiag lub paum zeb ntawm no, ho tawm ntawm no mus rau hauv mus muaj ib lub tais pob zeb ntawm no cug nyob rau hauv na. Lub paum zeb no mas zoo nkauj kawg nkaus li, nws zoo li no na. Zoo li no. Ho thaum no kuv yuav coj peb mus tuaj sab nrad xauj seb nws zoo li cas ne yom. Paum zeb no mas zoo nkauj kawg nkaus li, dej ntws ntawm no los nkag kiag lub paum zeb ntawm no ces tua nrad lawm na. Thaum no kuv yuav coj peb taug tus cav ntawm no mus nrad, ib mus tuaj sab nrad thaij seb nws zoo li cas ne yom. Tab sis mas tus cav no kuj me thiab, qhov zeb los kuj tob kawg nkaus li, xyov puas kav mus thiab, rau khau thiab ces nplua nplua thiab na. Tab sis txawm li cas los kuv yuav coj peb mus saib kom tau. Mus tau sab nram no lawm lauj, peb taug tus cav pem no tuaj ntawm no ces kuj nyuaj kawg nkaus li thiab kuj txaus ntshai thiab kuj phom sij rau yus kawg nkaus li. Tab sis mas zaum no kuv yuav coj peb mus saib kiag lub paum zeb no seb nws zoo li cas ne yom. Thaum no peb yuav mus nkag mus saib ti ti seb nws zoo li cas na. Thaum no ces peb yuav mus thaij ti nkaus seb lub paum zeb nws ho zoo li cas thiab hauv lub qhov tsua los nws ho zoo li cas ne yom. Ob, lub paum zeb no ces yeej zoo li no ntag na. Zoo nkaus lub paum ntag. Ces zaum no dej los kiag pem los nkag kiag rau hauv lub paum zeb ces nws mam tawm kiag ntawm no los rau qhov no, nws mam los muaj lub tais zeb kiag ntawm no, li lug ntawm no na. Qhov no peb yuav mus nkag ti nkaus seb nws zoo li cas na. Hauv no los kuj tob kawg nkaus li thiab dua hauv qhov zeb lawm. Lub tais cug kua zis ces zoo li no na, tos thaum dab nyob kuas yog zoo li no na. Zoo li no, hauv ces dua hauv qhov zeb lawm na. Lub paum zeb ces yeej zoo li no na. Zoo ib yam lub paum na, dej los saum lub tsag saum no ces dej los qhov no, nkag kiag hauv lub paum zeb ntawm no ces tus thiaj tawm ntawm no los rau hauv no, rau ntawm no los rau hauv lub ko taw ntawm no ne. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tav no twb tsis tau pom muaj ib lub paum zeb zoo li no, ces zaum no pom lub paum zeb li no lawm lauj. Dej los qhov no, dua qhov no lawm na. Paum zeb no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Hauv no ces dua hauv qhov tsua lawm na. Qhov zeb dub nciab dua hauv lawm xwb. Lub paum zeb no mas lawv hais tias muaj dab ntxaug nyob no na, muaj ib sob dab ntxaug nyob rau lub paum zeb ntawm no. Ho muaj ob kwv tij tuaj tua nqaij, ob tug kwv tij ntawd tuaj pw ntawm lub tsag ntawm no ces tsaus ntuj ob tug pw ces dab los hais no na. Dab hais tias lub tsag ntawm no yog dab qhov chaw haus dej kom ob tug nyob, ob tug tsis txhob ua qias thiab tso quav rau lub tsag, tso quav lub tsag ces tsis huv lawm. Ces hmo tsaus ntuj ces ob tug tsis paub ces ob tug tso ib tawb quav rau ntawm lub hauv tsag ntawm no, tshoob los rau hauv lub paum zeb no dua hauv lub qhov tsua no ces tsaus ntuj ces dab tuaj hais na. Dab hais tias ob tug tso quav rau dab lub qhov chaw haus dej ces tsis huv lawm, ob tug tsis txhob tso quav, tso quav ces dab tsis tau dej haus lawm no na. Ces ob tug los ces ob tug thiaj tham qhia ces lawv tham nroo ntws li na, ces thaum no mam tuaj xauj ces mam pom na. Lub paum zeb no ces zoo nkauj kawg nkaus li na. Zaum no ces peb yuav tau taug tus cas no rov qab lawm pem lub hauv tsag pem, tab sis mas kuj nyuaj kawg nkaus li thiab, mus los kuj tshee tshee thiab, ntshe nplam taw kawg nkaus li na. Lub paum zeb no mas tsis tau pom dua li, zaum no pom thawj thawj zaug li. No ces peb yuav tau taug cas no mus lawm pem, rov qab pem ib na. Nyob tej no ces kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Tej no ces tsag tob tob poob hauv ces xiam oob qhab ntag na. Tob kawg nkaus li, kuj thiab rhiab muag li na. Tob kawg nkaus li, ntshai poob kiag rau hauv lub paum zeb ces kawg mus ua lub paum zeb li txiv lawm xwb lauj. Lub paum zeb no mas tob kawg nkaus hauv, poob kiag hauv ces lub paum zeb ces coj kiag yuav mus ua nws tus txiv xwb, ntshai yuav tau siv lub paum zeb no tag yus tiam neej xwb os. Kuj ntshai kawg nkaus li thiab xyuam xyuam xim xwb na. Thaum no ces peb yuav rov qab mus rau saum qhov chaw so, mus nyob saum ib, so ib pliag tso mam mus tsev na. Tej hav zoov hav tsuag no mas ntshe ntxim muaj nyab muaj liab thiab, muaj npua teb, muaj twj kuj, ntau yam kawg nkaus, ntshe tsam muaj mos hlub thiab. Mos hlub los mas ntshe khiav tsis yeej li. Txog lawv lub tiaj lawm lauj. Tam no mas yuav tau mus so ntawm no noj su tso mam rov qab mus tsev lauj. Deb kawg nkaus li. Tej hav zoov hav tsuag no mas loj li loj siab li siab dua puag saum teb lawm xwb na. Ntshe muaj nyaj muaj liab ntau kawg nkaus li na. Tej hav zoov no mas yog muaj nyaj muaj liab nyob saum mas tsis muaj phom tua mas yeej tsis tau noj li na. Hav zoov siab kawg nkaus dua puag saum ub lawm na. Nyaj liab nyob saum ces kawg ntsia lawm xwb na. Tab sis mas yog twj kuj mos hlub los ces cov hav zoov no ces hav zoov ntom li ntom thiab khiav tsis yeej kiag li na.